Cala, cala, cala gali. Cala gali. Sa bula vinaka Taraivosa. Sa bula vinaka mai Mongolia. Bula Sergio. Konnichiwa, Master Le. Bula vinaka, Vuli Vunakoto. Bula Mareca. Sa cola vina na rosi ni Vahilele. Cola Taukiti. Bula kai Jesoni. Kia ora, kia ora, Ani Taoba. Bula vinaka Uji. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Isa. Ia, cola vina Taukiti Eunice Wong. Taukiti, au nuitaka ni o taleitaka na rogoca na ivakamacala ni Vosa Vanadroga. Na veitalanoa vei vuniwai Voula, e? Ia. Vinaka, vinaka Vahilele. Ia. Sa cola vina Marica. Vinaka, vinaka na sema mai. Tom Maniqolo, ni bula vinaka Tom. Ia. Marau sara sa taroga rawa na taro nei Mister Maniqolo Tom. Io. Ia. Totoka, e? Naka. Ka levu, levu na ka eda, levu na ka eda rogoca, ka vu. Levu na ka eda rogoca, e? Ka vinaka sara ga qo na veitalanoa, e? Io, veitalanoa ni baleta noda vosa, e? Io. Dua na ka bibi na noda bula Tinaisti, bula Josaia. Sa bula vinaka Api Kurusiga. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda veitalanoa ena veisiga tabu, ena veimama ni va, ia eda marautaka na veitalanoa se qai oti ga qo, e? Veitalanoa vata kei Ratu Voula, vuniwai Voula Qereti, ka ni marau ni solia o koya na nona gauna, e? Turaga osooso, turaga professor ni vosa ena University ni Ceva ni Pasifika e Laucala, ia e ka ni marau ni solia o koya na nona gauna me lako mai, me da mai veitalanoa. Vinaka vakalevu vei kemuni na taro tiko mai, totoka vakaoti na taro e gole mai. Baleta ni levu ga ni noda taro, na levu ni ka eda na kila. Dua na ka na kena talei, e? Na nona sauma tiko mai o koya na taro, ia da marautaka na maca, na vula mai qo, vula i sevu, eda na gole sara tiko ena yasana o Ba. Ena veivula, ena dua na yasana eda na veitalanoa tu kina, na vula i Nuqalevu, na yasana o Nadroga na Vosa, na vula i sevu, vula mai qo, na yasana o Ba. Au nuitaka vei kemuni kece na veiwekani ena yasana levu o Ba, Au nuitaki ni o ni na sema tiko mai ena loma ni vula taucoko, ena veitalanoataki tiko kina na veivakadidike eso e vakayacori mai Ba, eda na vulica kina na veika e veivakurabuitaki mai Ba, na qele beka, se na vatu, se na manumanu, se na vosa. Qo sa vakadonuya o Ratu Volo me na gole mai. Se vakacava Lavo? Totoka vakaoti. Cola, cola vinaka. Io, tara na cola. Cava na murai na veitalanoa sa qai oti ga qo? Io, e ka ni vuli. Au mada ga au vakasamataka toka na, e vica na taro lelevu e lako tiko mai ya, da sa raica levu na vatavata qo. So sara, so beka na wekada era taro sa ra kila tiko. Baleta vinaka me tarogi vaVaula me vakaraitaka mai o koya na cava na nona rai o koya, e. Na isema mada ga vei Aferika, vakavosa, e already dua na isema tiko. Eda ra kaya e vakavosa mada ga, as a linguist, e. Io, na ka au sega ni kaya niu marautaka na ka e cavuta o koya. Baleta ni levu vei keda eda kau tiko mai na keda isema mai Aferika, e. Qai raica koya na nodra mai na koronivuli mai Richmond, gone mai tauyavu kina. Na ra lako mai na daukaulotu, e. Io, e sema tale ki Davuilevu. Na nodra lako mai ya, da kila na turaga ya, e anthropologist tale ga, Lorimer Fison, ne? E tiko ena loma ni veitalanoa ya. Ni ra kauta mai o ira as an anthropologist, ra mai taroga. E tiko na itukutuku makawa me baleti Viti. Sa ra kau tale tiko ga mai na vakananu ni sema i Aferika. Ka vaka vakamacalataka toka Vaula, e. Dua na veitalanoa vinaka, kevaka da lai vakarogoca na veitalanoa sa qai oti ga qo. E dodonu me vakavurea vakalevu vei keda, e sauma vakalevu eso na taro e tiko. Se na da vakasamataka tiko, totomu, dua na vica na ka e cavuta toka Vaula, e Doctor T, e tarai au vakalevu. Dua qo na wavoki. Kena karua na vakarorogo. Kena katolu na wilivola. Kena kava na vakatataro, e. Ia ko na wavoki qo, sa na sega beka ni da na wavoki me lako na yavada. Na tu so na mona levulevu qo na vanua ni vaqaqara, search engines, e. Mo vaqara kina na sau ni taro, e, se o vakatataro, se o wilivola, e. Vata kei na bula qo na bula ni vakarorogo. Ni so na gauna sa levu tiko ga na noda taro, ni sa saumi na taro. So sega ni dau vakasamataka vakalevu na bibi ni taro e saumi mai. Ni o raica tiko na vica na ka e taroga o koya. Vata kei na vanua vakatakau Lavo. E, na isema vakavosa, e. Ia, vei au mada ga e na ka au marautaka. E tiko tu ga, au a sa nanuma tale ga Doctor T, ni drau sa veitalanoa kei Vaula ya, me sa kua tale ni daru veitalanoa, me sa rauta. Na yakavi nikua, se cava nomu vakasama? Sega, sa tiko na ka yalataki vei ratou na wekaqu mai Nadroga na Vosa. Io. Ena dei tiko ga. Veitalia na vulagi era lako mai. Right. Era gole mai na vulagi ena veimama ni va, io, ena sega ni cala. Donu. Au taleitaka na tikina ya, Doctor T, consistency, e? Io. Dua na vosa vaka Kadavu. Vakadavu, io, ra da kaya na vosa vakadavu. Me na veimama ni va na program qo na sega ni cala. Io, veimama ni va, e? Io. Kevaka o ni gole i lotu, oti mai na vasigalevu, dua mada na kena dodo. Io. Veimama ni va, sa dodonu mo ni dabe na nomuni monalivaliva, io, ni sema sara mai, e? Levu na ka e vakamacalataka koya na vosa vakaNadroga, sega ni dua na isema e tiko i Toga. E, vakavosa mada ga. Vakavosa. Io. E cavuta tale koya na, lako tale na vosa makawa vaKirisi, e. Io, se na ka koya na vosa vakaLatini, na vosa mate. Ia na vosa vakaViti kei na veivosa kece na noda yasana e vosa bula. Kena ibalebale na dau veiveisau, e. Dina sara. Veiveisau, it's alive. Dua na ka e ka ni vuli vei keda, e. Vata kei na ka koya na veivanua koya e veiwasei tu na loma ni na wasewase vou qo sa ra mai vakayacora na gauna vakoloni. Sa mai wase vakayasana. Dina. Ia na iwase vakavosa kei na veiwekani e duatani na iwasewase ya. Dina. Se cava na ka o rawa ni o, io, dina sara ga, da raica na wasewase vakayasana, e? E wasewase era qai mai cakava na vavalagi, e? Ena nodra wasewase ga me rawarawa na veiqaravi. Ena gauna vakoloni, na gauna ra cabe mai kina i Viti. Ia na veiwekani makawa se tu makawa tu. Io. Da qai raica na mape, ena kena dau volai vaqo na yasana me wasewase. Da dau raica sara ga na maliwa ni vanua e lako kina na iwasewase ya. O ira na koro ko ra toka na kedrau tadru ya, era veiwekani dredre sara tu ga. Ia sa ra mai tawase tu ena wasewase vakoloni. Vaka ga na vanua ya na ra kei na icabecabe na siga mai Jamani, East and West Germany, ra veiwekani vinaka tu. O Korea, North and South. Dina. Ni lako mai na iwasewase vou e lako mai. E tu makawa ga na nodra veiwekani vakavosa. Io. Vica na ka vakamacalataka toka o Vaula, Doctor T, au vola toka. O Ratu Vaula. Dua qo na kena ivakadinadina ni noda veimataqali vosa qo, 300 ka koya. Na veivosa kece na noda vanua. Sa dina. Io. 300. 300. Dua na tamani wiliwili levu. Wili levu. E cavuta toka o koya na ivakadinadina ya ni tawa makawa na noda vanua. Ena vakilikili beka vei kemuni na archaeologist e vakadinadinataka ya, e. Dina sara. Voleka ni 3000 na yabaki sa oti. Na tawani ni noda vanua, e. Vata kei na yalani ni veilakovi. Ko e ka kavidavida kina na noda veivosa, e. Yalani ni veilakovi kei na wasewase ni vanua, e. O koya e vakavuna kina me sa mai veisau eso na vosa. Vaka mada ga koya ka vakamacalataka toka o koya nikua ya na vosa vakaNadroga. Ena yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa. E 30 taucoko na vosa e tiko na yasana. Dina. Dina sara ga. Ka dina, levu sara ga na ka da vulica, e? Nuitaka ni o ni marautaka na ituvatuva sa biu qo, ena veivula kece sara me noda vulagi tiko o Ratu Vaula. Na vula mai qo, na vosa vakaBa, sa na qai toso yani, sa na qai biu yani dua na ilavelave ni dua na itaba me na biu yani na veivula kece sa na tiko e dua na yasana. Baleta eso ra taro tiko mai, vakacava keitou na yasana o Bua, vakacava keitou na yasana o Cakaudrove. Ia ni sa na biu yani na ituvatuva qo, koya sara ga e sa na vakamuri. E? Vei kemudou na yasana, dou na wawa sara toka na vula o Okosita, dou na wawa toka, keitou na yaco yani. E? O marautaka, dua na ka o vakaraitaka, Doctor T, vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai nikua, ni bula vinaka na wekada na veiyasai vuravura, na wekada mai Viti, ena veivanua ni sema tiko mai ena vatavata oqo. O marautaka dua na ka o tukuna ya, Doctor T, ni na marau ni tiko na turaga oqo o Vaula. Io, ena sega ni sauma kece o Vaula na noda taro. O Vaula vaka e tekivu wale ga na yalo ni noda via vakelia, se na noda vakila na veika e baleti keda, e? Baleta sega ni sauma rawa kece o koya na taro kece. Ia, sa tadola tiko mai ya na koronivuli torocake na University ni Ceva. Sa rawa ni o vola beka nomu volavola, nomu thesis beka. Ena nomu vosa. Vosa vakaviti. Ke vakacava, kevaka e volai sara ga na noqu laqo vaka na bukabuki. Sa na vosa vakaNadroga. Totoka. Sa na vosa vakavahailele. Totoka vakaoti, e? Kena ibalebale, baleta kakua na ka e leqa vei, na ka e yaco e liu ni sega ni levu era na makataka na ivola vaya ni ra vola nodra thesis. Ena vosa vakaviti, ena vosa vaka nodra vosa, e. Dina sara. Ia ni sa ra tiko qo eso e rawa ni laurai. Ke bale ni gauna sa oti kina nomu vakadidike e dua, ni we need examiners, e? Dina. Me ra makataka nomu thesis, e? So ira na wekada qo sa rawa ni ra, na kena rawarawa, de vakasamataka ira na wekada mai Jamani. Era vola ga vakaJamani. Ia qo sa vakauqeti au sara ga na noqu thesis au cakava tiko me volai vakaivola. Ia na gauna qo sa na vakadewataka vakaviti. Sa dina. Na yabaki qo sa na tavo tiko kina na noqu ivola, ena volai sara ga na vosa vakaviti, au na vola beka vakabau, kau na vola tale ga vakadava. Au sa marautaka sara ga, sa totoka dina vei au niu raica na kena vakabibitaki na noda vosa, e? Me vaka e vakamacalataka tiko mai o Tako Ratuvula, na vei keda na tiko beka i vavalagi, sega tale ni dua na ulubale kevaka ra sega ni kila na luveda na vosa, na noda vosa. Na tiko mada ga e loma ni vale, meda vosataka tiko ga na noda vosa. Ira na qai vulica ga na vosa vakaJamani, vosa vakaJavani, vosa vavalagi. Era na vulica ga i koronivuli. Ia meda vosa tiko ga vakaviti na noda loma ni vale. A sara beka ga dua na ibolebole vei keda kece sara, e? Au sa taleitaka sara ga ya. Dua na wekada Thomas Bosolawa tiko i Washington, vakarorogo tale tiko ga mai nikua, levu tiko na taro. Na wekada mai Conua. E vakamacalataka tiko o koya ni ratou sa saga tiko me dua na nodratou dictionary ni vosa vakaNadroga na vosa. Kena ibalebale na vosa kece era kila, me ra sa kumuna vata kece mai na vosa. Dina. Ni vinaka na ka tukuna Vola nikua ni sa tiko eso ni ke rawa ni kumuna vata mai me ra vola, era na veisoliaka. Me rawa ni kila na kena ibalebale ni dua sara ga na nodratou dictionary. Dina sara ga. Ni vosa sara ga na nodratou yasana. But sa tiko na dictionary ni vanua Yasawa. Sa dina. Sa vola o Saimoni Vatu kei Andrew Poli. Wow. Io, kevaka o ni cavutu mai Yasawa, so beka vei kemuni sa kila, na wekada mai Yalobi, mai Wailevu, mai Yasawa, o Saimoni Vatu kei Doctor Andrew Poli. Doctor Andrew Poli, o koya vuniwai tale ga ni vosa. Tautauvata ga kei Ratu Voula, o koya e cakacaka tiko mai na Australian National University mai Canberra. Sa dina. Dou tukuna ya na vosa vakaNamosi, io, kevaka tale ga e dua na wekada mai Nabukabuka me toso cake. Io, sa na vola tale beka ga vakaNamosi, au sa na tekivuna. Kevaka sa bera ratou mai Nabukebuke, na marama ni Kadavu qo sa na vola na nona thesis ena vosa vakaNamosi. Io. Io, au sa bolebole kina qo, au na cakava. Sega, au kaya, Doctor T, me vaka ka tukuna na wekada ya, e. Ni kevaka sa dua na wekada e vola nona thesis ena vosa vakaviti. Me vosa vakabau. Tiko tale ga kina nona research taka na nona vosa ni yasana. E rawa ni na nona volavola ya. E sarasara ga ni kumuna o koya e dua na iwasewase. Tamata ni nona yasana. Io. Tabu saka yani. Io. Me ra sa tekivu biuta vata mai na vosa kece kilai. Donu sara. Vaka na icavuti ni tai. Io. O bubu, o tutua. Bubu tagane, bubu yalewa. Yalewa, io, na nodratou yasana. Me biuta vata kece vakadua na vosa. O, totoka vakaoti. Baleta ni bula na vosa. Ni kevaka da sega ni vola me maroroi, ni lakolako e sa na yali. Sa na lako mai so na vosa vovou. Se cava na Dina sara ga. Donu, donu vinaka. Au mada ga dua na ka, keitou sa yabaki 20 qo i vavalagi. Na balavu ga ni noqu tiko i valagi, na levu ni noqu taleitaka na vosa vakaviti. So mada ga era dau tukuna vei au, e. Na 2008 au a lako i vakacakacaka i American Samoa. Keirau sota sara mai kea dua na gone yalewa, keitou a vuli vata mai Nabua Secondary School. E kurabuitaka o koya ni au gole vata yani kei iratou na lala mai Niusiladi. E a caka mai American Samoa na Festival of Pacific Arts. Au qai lako tiko yani ya, keirau lewe rua tiko na gone yalewa ni Viti, keirau matataki Niusiladi tiko yani. O yau vata kei Emma Tavola, keirau marama ruarua ni Kadavu. Ia, keirau sa matataki Niusiladi levu mada ga, e? Io. Dua na ka ni rau marautaka ni rau gole yani American Samoa. Ratou cakava sara mai dua na vakayakavi, ratou na weka i na ira na Viti mai American Samoa, keitou lako sara na vakayakavi. Kidacala na marama qo ni raici au ni lako vata yani kei ira na Maori. Ia, ni keirau veitalanoa, au tali sara tu ga vakaviti sara ga botoboto. Ia, o koya sa vakasaravi au tu, o koya sara au. Isa, e vakacava? Kaya o koya, sa dede nomu tiko mai Niusiladi? Vaqo, io, sa dede toka. E, na nomu vosa vakaviti e matata vinaka tu. O koya sara, io, ni wele ni Viti ga. Kaya sara o koya, o keirau sa qai mai yabaki ono qo i American Samoa. Au sa sega ni kila na vosa vakaviti. Wow. Au sa vakayalo toka mada ga, e, sa rairai dua beka na leqa sa tiko sara qo. Au sa sega ni via kaya kina dua na ka, ni da duidui, e? Ko gona kina, au kani bolebole kina. Vei keda beka na sa mai vakayabaki sese beka i vavalagi. Me kakua ni yali vei keda na noda vosa. Veitalia eda sa yabaki 20 se 30 se 40 mai Jamani. Na 50 beka na yabaki mai Igiladi, e sega ni dodonu me yali vei keda na noda vosa. Kevaka e so sa yali vei ira na noda vosa, a sa bale sara ga vei keda. Au vakadinadinataka. Qo sa yabaki 20 qo noqu tiko i valagi. E se au se matata ga vei, vaka sa qai titobu tiko ga noqu taleitaka, e? Taleitaka na noqu vosa, na vosa vakaviti, kei na vosa vakabau, vata kei na noqu vosa vakadavu. Ke bale ke vakabula mai ko vei iko sa bula vinaka. Se ni sa yali vua na vosa vakaviti. Io, io. Se, io, raici vata qo era kena rogorogo. Io. Io, au via wasea ga mo bolebole vei keda, e? Dua na yabaki vou, dua na yabaki ni noda raica vou na noda vosa. Meda cibitaki keda. Na veivanua au sa butuka toka na veiyasai vuravura. Veivanua na veiyasai vuravura au lako kina. Dua na ka noqu dau taleitaka na tamata era dau vosa vei au na veivanua kece au vodo kina, waqavuka. Se na gauna au lako sara tu mai Jamani, au lai tu mai Jamani, au lako England, au lako Canada, e? Na veivanua kece au lako kina ni au ulu tu ga vakaviti, era dau tarogi au na tamata. Era dau raici au ga vaqo, era sa vakabula mai. Isa, ni bula vinaka, ni marama ni Viti? Vaqo, io. Sa ra dau kaya mai eso, isa, au a lai vakamau tu mai Viti, se au a lai honeymoon tu mai Viti. Sa lako mai na veitalanoa. Dua na ka ya au dau taleitaka vakalevu vei keda meda kakua ni madualaka na vanua eda cavutu mai kina. Io. Io, vinaka vakalevu Doctor T. Totoka na veitalanoa nikua. Vinaka ni sa vakaio tiko o Vaula. Io. Sa rawa ni vulagi tiko o koya na vatavata qo ni da lakova tiko yani na yasana 14. Dina. Nikua na ikatolu ni Siga Tabu. Na veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga o Nakuru. Dina taucoko. Nadroga na Vua. Io. Na otioti ni macawa na macawa mai qo. Na Siga Tabu mai qo, oti na sa na toso sara tiko yani na yasana vakaturaga o Ba. O Ba. Io. Right. E? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka sara tiko vei Doctor Paul Geraghty, na nona mai tiko vata kei keda nikua. Vakavinavinaka tale ga vei Doctor Julie Field. Ko na marama ni Merika, e qasenivuli sara tiko mai na University of Ohio State University, e? O, vakavinavinaka sara tiko vei koya na nona veiwasei tiko mai na macawa sa oti, eda veitalanoataka eso na itukutuku makawa. Me baleta na Vakekeli, na vanua era kune kina na vatu na tikitiki ni kuro na Lapita. Da raici Sigatoka, na dela na nukunuku mai Sigatoka. E kilai kina ni na vanua oqo e dua tu na vanua e dau tuli kina na, se dau vakasaqari kina masima. Ena vuku ni tikitiki ni kuro era keli mai, e? E vaka toka na tere na vanua oqo e totoka, totoka vakaoti. Da rai tale ga na vatu volai, da gade i Vatulele, i Vahilele, e? Da gole i Vatulele na yaca ni vanua ya o Naura. Ko e kune tiko kina na ura damu, e, se na ura buta. Ia, na lalaga kece ya ko ra kune tiko kina na vatu volai. E? Ia, dua na ka keirau via wasea na macawa, na siga Moniti ga se qai oti qo, keitou a gade vakaviluveni Kona, na yanuyanu o Kona. Ka keitou laki raica kina na vatu volai. Vei ira na wekada i Hawaii. Cava nomu rai, Lavo? Na nomu raica na vatu volai i Kona na macawa, na siga Moniti. Io, e rairai vinaka, au vakasamataka ga na veitalanoa na macawa sa oti, baleta na vatuvolai ena veiyasai vuravura, yasai Viti mada ga, e. Na vatuvolai a koya tiko mai o ratou na wekadatou mai Vanua Levu. Vanua Levu. Ia. I Dakuniba. Dakuniba. E, dou bula vinaka mai Savusavu, ia, mai Vanua Levu. Ia, dou bula vinaka. Bula tiko vei ira na wekada me ratou mai Rabe kei Kioa. Ia, se bula tiko nei Melania, e? Ia. Ni vakarorogo tiko mai ni kona ka ga au dikeva na nodatou lako ya i Kona, na vatuvolai ya. E tautauvata ga vata kei na veika e yaco tu ya mai na veiyasai vuravura i Viti mada ga, e. Era vola tiko na kedra italanoa. Me vaka ra vola tiko yani kevaka e tolu na ka mukimuki era vola. Ka bale ratou le tolu beka ratou a takoso na vanua ya. Dina. Ke ka e veivakarobutaki mai kina ni vanua oqo e dau kacabote kina na ulunivanua kama, e. Na gauna sa katakata tu kina na lava, eda kaya lava, e. Sa ra lai vola rawa kina na nodra, na ka era vola, e. Ia. Au raica ga ni itovo kece ga ni wekada tabusaka yani na veivanua. Era dau taleitaka me ra vola na kedra itukutuku, na gauna era mai tiko kina, e. Dina sara. E veisotari vinaka sara ga kei na vatuvolai. O koya tu ya vei iratou na wekada tu mai Vailele. Dina. Ka dina sara ga. Totoka, totoka vakaoti. Da marautaka ni tiko na isema na veiyasai Viti, e? Na veivanua ena, na vanua era kune kina na vatuvolai, ni tiko na petroglyphs, se na rock carving, sa qai tiko na rock painting. E tiko ko e droinitaki na dela ni vatu, sa qai tiko ko e ceuti. Qo ko e ceuti qo, ko e na petroglyph. Rairai vinaka dina, ko tiko mai Vatulele, e ko e droinitaki. Vata kei ko tiko mai Dakuniba, e ceuti, sa qai droinitaki tale. Raica mada ya? Sa dina. Duatani, duatani. Ko tiko mai Vanua Levu. Na gauna da na yaco kina i Cakaudrove, Bua kei Macuata, eda na qai vulici tale ga kina na kena matailalai ni veika e sa mai vulici me baleti Vanua Levu. Ia, au a wasea tiko yani na macawa sa oti na vanua ko ra kune kina na vatuvolai, e? Ia. Ko qo na cavuta tale beka yani. Ena yanuyanu o Viti Levu, Sawene, na koro Sawene, ko voleka tiko ina Tatuba, na qara o Tatuba, na vanua o Maqere, mai Vanua Levu o Vatukuca, ko tiko kina na Vatuvolanavu, mai Dakuniba, mai Nailou, na yaca ni vanua ko e kune tiko kina na vatuvolai qo o Naqaravonu. Na vanua o Dawara, e tiko kina e dua na uciwai, na yacana na Vola Creek. E tiko tale ga kina na vatu era voleka toka ina uciwai na Vola Creek, ia e rauni na kena ivolavolai, e. E vaka toka na rairai ni koru ko ratou kilai tani kina o ira na Maori, e. E rauni toka na kena ivolavolai. Sa qai tiko ko ratou kune mai Matei, mai Taveuni, mai Welagi, kune tale ga mai Moturiki, ina delana mai Uluibau, vata kei Beqa, ena koro o Rukunawai. E, qo na koro makawa qo. E totoka dina ni da raica na vakadidike era mai cakava o ira na vulagi, era gole mai na veiyasai vuravura, me ra gole yani Viti, me ra vola vakaivola. Na gauna ra qai tubu cake tiko mai kina o ira na luveda, so beka vei ira na luveda era na vinakata beka me ra vuniwai ni vatu. So beka vei ira era vinakata me ra vuniwai ni vosa. Ko sa tiko ya o Paul Qereti. So tale ga era vinakata me ra dau kelikeli. Ko me ra vulica na veika makawa. Ko tiko kina o keitou na tabana ni na Fiji Museum, e? Io. Dola sara tu ga na galala vei ira na luveda. Na lesoni cava era vinakata me ra taura. E tu na kena scholarship, tu tale ga na kena lesoni na veiuniversity, ena veiyasai vuravura. E rawa sara ga ni ra dolava. Na noa, keirau veitalanoa tiko kina kei na dua na cauravou ni Rewasau. O Apisai Moce. Bula vinaka Apisai. Vakabula sara tiko vei ira na wekada mai Rewasau, e kei na nona koro ni vasu mai Nadala, mai Nadarivatu, e. Da vakavinavinaka vei Apisai na nona veibolei vei ira na gone, vei ira na itubutubu, na bibi ni vuli. E? Me tiko vei keda na yalo ni kakua ni suka i muri, na yalo ni tabusoro. Totoka dina. 216 ga ko na namaka, e va nona lesoni, ke bale 216 mai na 400, e. Au mada ga kevaka na gauna oqo, qai yacova na maka oqo, so na itubutubu sa ra via vinakata ga me ra mokulaki na gone. Isa. So ra vinakata na gone me ra cemuri, momo na kakana o kania tiko na yabaki taucoko oqo. Sa qai dua na vosa levu. Ia na veitalanoa kei a vata kei Apisai, o Takoya. Da qai raica kina ni nodrau itubutubu rau sega ni cudruvi koya. Ia. Ka bibi na bula. Na maka, na ka kecekece qo, na qele mada ga mai Viti, sega ni rawa me tei. Sa qai tu na waitui. E? O ira mada ga ra vuli vinaka ra vakoro qo, Doctor T. Sa sega nodra cakacaka. Dina. Na COVID qo, o ira kece na ra vuli vinaka, waburaki ira kece vakadua. Levu sara lesu tale vei na vanua, e? Io. From urban to rural drift, e? Io. Ko gona kina ko bibi kina ya me ra digitaka e so na vuli tara, e? Vuli tara. Na tara vale, se na mechanic beka, io, se na dau ni vakasaqa, se na dau veikoti. Io. So na veitabana vaya. Io. Se tabana beka ni veivakarautaki. Io. Da raica ya, e so na vanua cakacaka vaya, vaka dau beci beka, e? Io. Vaka ra dau kaya, sega qori o ira na, sega soti ni ra vuli vinaka me ra na itavi ya, sega. Na gauna nikua sa veisau. Dau vakasamataka, Doctor T, na COVID qo, e na veisautaka noda rai, e? Ia. Ni da vakasamataka tu ga mai Viti me da vuli vinaka me ra dua na cakacaka vinaka. Ia da qai raica ni e sega ni ra vuli vinaka kece na wekada. Ia. Ia, so e vinaka na ligadra. O ira na itubutubu era vuli tara ga. Na vuli qai ra kauta mai na ivavalagi. Dina sara. Ia na veitalanoa kei Apisai Mocea, o Takoya sa bau vakavure vakasama dina. Veiuqeti, cavuta toka o koya na Kalou e veivuke, ka dina sara ga ya. Na masu kei na noda vakararavi. Vata kei na veituberi mai vale. Veituberi mai vale. Ia. Ka bibi, e? Ka bibi. Au dau lomani ira vakalevu ira na gone era dau mai tu vakararavi, e? Ko gona kina koya kaci tiko kina o koya na noa, e? Ia. Nona wasea tiko o koya vei ira na susu, gone tiko beka sega ni luvedra, se ra gone beka mai na koro. Ia. Era mai tu vakararavi na veikoro lelevu, Suva, i Sigatoka, i Tauni, Nadi. Me ra dau lomani. Me ra kauaitaki, baleta dua na gauna era na mai yaga. Kevaka mada ga era da kila ni tolu beka se va na gone ra gole mai na koro, mami tu, koya kaya tiko o Apisai, e? Kau mada ga ni dua se rua na ibuli madrai. Me lai soli mada ga me veivuke, me veitokoni. O ira na gone era mai tu vakararavi, era na sega ni guilecava. Era na sega ni guilecava. Na gauna era na lai cakacaka kina, era na tukuna, isa, o tutua ka me sikovi keitou. Isa, o momo ka ratou kauta mai dua na keitou tui ika. E? Se kauta mai dua na keitou vesu dalo. Totoka vakaoti me tiko ga na noda veilomani kei na veikauaitaki. Ia. 216 na maka. Ia. Lai yaco i, lai saga me cakacaka koya na forestry. Ia. Rawata na cakacaka. Apply-taka me dua na scholarship. Lako Australia. 216. 216. Ia. Lai tu maliwai ira tu na 300. 300 na maka, ia, koya na 350. Koya qo na ka sa cakava qo na matanitu, Doctor T. Na kevaka e lailai nomu maka vei Tels, e? Ia sa vakaukauwataka na matanitu me cecere na maka. Dina sara. Ia sa kena ivakavuvuli tiko ga vei keda na qele ga e tu. Dina sara. Ke ra yacova mada ga na form 1, form 2 na luveda sa talavou. Dina. Vakavulici ira ga me kaukauwa na ligadra. Ia. Me ra vakayagataka na qele. Dina sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu Sai Baleiaro. Vinaka vakalevu, vakabula tale tiko ga vei Alivereti Kubunavanua. Era sema sara tiko mai i Macuata. Isa, mai Vanua Levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na wekaqu mai Macuata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni Siga Tabu edai. Na noda sema tiko na noda veitalanoa ena veika me baleti keda na iTaukei. Kei na veika sara ga e dodonu meda kila se meda cibitaki keda ni da dua na iTaukei. Levu na ka e veivakurabuitaki ena noqu cakacaka e tiko ena tabana qo ni vakadidike ni veika makawa. E levu na ka e veivakurabuitaki, e duatani kina o Viti ena veiyasai vuravura. E duatani na ivolavola ni kuro, so na mataqali kau, me vakataka ya na tagi maucia, kune ga mai na yanuyanu Taveuni. So na manumanu era kune ga e Viti, sega tale ni kune tale ena dua na vanua. Ko gona kina, e tiko so na veika vaqo e dodonu vei keda na qase cake meda wasea yani vei ira na luveda. Mera vakadeitaki ira tiko na luvena, isa, o yau gone ni Viti, e tiko tale ga na kequ yaga ena dela ni vuravura oqo. Qo e dua na mape au nanuma me tekivutaka na noda veitalanoa. Sema tiko ga kei na veitalanoa kei Doctor Julie Field ena macawa sa oti. Qo na veivanua e a caka kina na vakekeli ka kune kina na lapita. E toka qori o Bourewa, Lavo, e Bourewa. Na vanua oqo o Bourewa, voleka toka i Natadola, qori na vanua ratou mai vakekeli kina o Professor Patrick Nunn. Professor Patrick Nunn, e qasenivuli sara tiko mai kina oqo o koya na University ni Sunshine Coast mai Australia. Ka dau ni vuku tale ga o koya, rau dau cakacaka vata levu sara ga kei Doctor Paul Geraghty. Au nanuma tiko me dua na siga oqo me galala o Doctor Patrick Nunn, au na sureti koya tale ga mai me na mai tomana na nona veitalanoa me baleta na itaba eda sarava tiko oqo. Da na dusia mada, Lavo, na Sigatoka Sand Dunes, vale mira. Sigatoka Sand Dunes, qori. E? Qori na uciwai ni Sigatoka, qori tekivu sara mai cake siro sobu mai. Da raica na delana nukunuku o Sigatoka, e tawani ni vua e 750 kei na 550 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. E? Toso vale ni liu i Yanuca. Toka ya na tiki ni siga, 950 kei na 800 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. Sa dina ke bale tawani liu i Yanuca. Io. Kei muri Sigatoka. Donu. Sa dina, sa dina. Io. Toso sara ni Borewa. 1260 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. Sa dina. Tukuni gona na vakekeli eratou mai cakava o Doctor Patrick Nunn, e mai veisautaka sara ga na veika sa kune rawa i liu, ni a dau kune tu i liu na naba dua taudua tiko na tanuku mai Ba. O raica mai Ba e lavo? Na tanuku. Na tanuku i Ba. Sega, na mape kadua, mape Viti Levu. Sega, sega. Qo. O na tanuku qo. 550 BC. Io. A caka i liu na kelikeli na tanuku, ena koro na tanuku. Dou bula vinaka, cala vinaka, vei kemudou na turaga na marama ena koro na tanuku mai Ba. Ga keitou laki kelikeli tale ga kina na 1996, liutaka tiko na neitou lakolako Professor Ethel Anderson. A caka tale ga e dua na tiki vakekeli ena 1978, mai kelikeli kina o Elizabeth Shaw. Koto kina na yabaki ya kina 550, raica ya? Io. Ya. Kune tale ga kina Lapita, vababa i Waya. Io. Ena yanuyanu o Waya, kune tale ga kina na tikitiki ni koro na Lapita, raica ya, koto na 850 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. Gole tale ga yani qori ki Naigani, yanuyanu o Naigani, 21,000 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. Wow. Da raica qo na veivanua kece qo e kune kina na tikitiki ni koro qo ko na Lapita, ko a vakaraitaka tiko na macawa sa oti. Kune tale ga i Naitabale, e Moturiki. E yawa balavu tale ga na veika e kune kina, na veika e kune i Moturiki, a laki caka na kena vakadidike mai Japani. Qai ratou solia gona mai kina na tiki ni siga qo ni sa bau balavu dina na kena tawani na yanuyanu o Moturiki. Kune tale ga na tiki ni koro e Beqa, ena baravi toba e Kulu, Kulu Bay. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na veiwekani mai Beqa, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina na yanuyanu o Ugaga. Raica toka na yabaki ya Lavo? 1,000, 150 kei na 850. Io. Bera ni sucu na Karisito. Sa dina. Raica qo na vakadidike qo sa tekivu tiko mai, dua na gauna balavu, mai na 1920, lako mai na 1960, 1970, qai gole mai kina yabaki 2000. Da raica tale ga na yanuyanu o Mago, yanuyanu tale ga o Lakeba. Da raica toka e dua na qara ni puga, vei kemudou na wekaqu mai Lakeba, malo bula. Kune tale ga kina na tikitiki ni koro na Lapita, ka laki vakekeli kina o Doctor Simon Best, ka kunea tale ga kina o koya na kuro na Lapita. Qori vakacaca sara, vei kemuni na sarasara tiko mai, ena vuku ni neirau mai veitalanoa kei Doctor Julie Field, ena vuku ni kena kune na tiki ni kuro na Lapita ena so na veivanua oqo. E dua na ka bibi qo vei keda na iTaukei meda kila, e so na veitalanoa vaqo, vuqa na gauna era dau gole ga mai na vavalagi, era mai cakava na vakadidike era suka, me vaka vakamacalataka tiko o Doctor Julie Field vei au, ni marautaka o koya na nona mai vosa ena noqu vatavata, baleta ni tukuna o koya, dua na gauna balavu na nona mai kelikeli tu, sega mada ga ni dua na gauna me lako mai me mai vakamacala vei keda na iTaukei. E dua na ka na nona taleitaka na nona mai vosa ka koya vei au. Tarisi, au kerekere, dua tale na gauna au vinakata mo gole mai kina, au na tu vakarau mo na gole tale ga mai, meu na mai tiko tale ga ena noqu vakamacalataka na veika au sa lai cakava mai Viti. E? Io, da marautaka sara ni na dola tale qo na matamata ni veisui veivukayaki, e sa bole mate tu o Doctor Julie me na lesu tale yani o koya ina Bucabuca kei Sigatoka, mani nanuma tiko kina mo vakatututaka kevaka e tiko e so na gone ni Nadroga. Au kila ni vuqa vei kemuni ni se vakarorogo tiko mai qo, kevaka e tiko e so na gone ni Nadroga na vosa, o ni vinakata mo ni vakaitavi ena vakekeli ena laki vakekeli yani kina o Doctor Julie Field, au kerei kemuni sara ga mo ni veitaratara mai. Ia, ni veitaratara mai, kevaka o ni dau taleitaka na itukutuku makawa, o ni dau taleitaka na history, e? Qo sara ga sa kena gauna mo ni gole mai kina, e? Totoka, Doctor T, ni ra sema rawa vei Doctor Julie Field ya, e levu na ka ni tadola, e? na gaunisala ni vuli, na veivuke tale ga me ra toso, e. Au me lako mai o koya na Ohio State University. Io. E levu na gone sa ra yacova yani na vuli torocake. E tiko na nodra field, era vinakata tiko na vakadidike na Vakekeli. Io. E rawa ni tu so na gaunisala vaqo me ra mai cakacaka vata, e. Dina sara. Ra mai veikilai vinaka. Ia, qo tale dua na mape e vakarautaka o Doctor Patrick Nunn, e matailalai sara, e, na veika e vakaraitaka o koya, na vanua o Bourewa. E, na vanua o Bourewa, qori, na toka tale qo Bourewa, e, qo dua na vanua e rairai vinaka na veika e kune kina, tikitiki ni kuro, damudamu matailalai na kena ivolavola. E, ka tale ga e tukuna tale ga o Doctor Patrick Nunn, ni na vanua e toka kina o Bourewa, e donuya toka na cakau, e. Koya e laurai toka na fringing reef, e, koya da roka karakara toka. Na vanua era tiko kina na cakau, e, na veiyasai Pasifika kece. Gole tale vei Papua New Guinea, Solomoni, Vanuatu, New Caledonia, e vaka tiko e dua na vanua e dau taleitaki me tawani. Na vanua e tiko kina na cakau vata kei na toba, e taqomaka na vanua era tiko kina, era tiko tale ga kina na kakana me ra kania, na kakana ni waitui, e sega ni, e bulabula, kune tale ga kina na veidogodogo, taqomaki kina na veiqele, e sega ni ra sisi na qele me ra kau yani waitui, e laurai na veivanua vaqo, era dau taleitaka vakalevu o ira na noda qase me ra vakatawa vanua kina. Totoka, e? Toka dina, Doctor T. Io, qo na vanua sara ga o Bourewa. Vakavinavinaka tiko kina vei vakalevu vei kemuni na yasana o Nadroga. Eda veitalanoataka tiko qo na sautu ni nomudou vanua. Keitou vakatulou saka tiko yani na vanua na Kuruvakarua ena veika totoka, veika veivakurabuitaki e kunei ena nomudou vanua. E taroga toka mai na wekada qo, na turaga, vakacava ke, marama naita, kevaka o vakatikotiko e Nadroga, rawa tale ga ni o lai vakaitavi ena veivuke. Donu. Vakekeli. Donu vinaka. Kevaka o vakatikotiko ga i Nadroga, e tiko vei kemuni na gagadre mo ni laki cakacaka vata kei Doctor Julie Field, donu. Ni qai veitaratara mai. Rawa ni veitaratara mai vata kei Doctor T, e. Oqo semati koya na gauna cava e sa na tadola kina na kelikeli. Donu vinaka. Me ra lai veivuke. Donu. Donu vinaka. Oqo na itaba oqo e vaka me vakaraitaka sara ga na vanua era vakaitikotiko kina. Dua na ka e taleitaki kina na Vakekeli, na gauna eda vakekeli yani kina e loma ni qele, e rawa ni laurai sara tu ga mai na yavu ni veikoro makawa, na veika era biuta tu mai, so dau tu mai na matauvatu, tu mai na qilaiso, toka sara ga na matadravu. Na veika kece vaqo e vaka era vola talanoa tu. Dina ni sa ra yali yani, tabu saka yani o ira na vakatikotiko ena dua na gauna ya, na vakadinadina ni nodra mai tu ena dua na koro ya e se tu voli ga. Sa dina. Koya na neitou cakacaka kina na dau ni Vakekeli, me keitou gole yani cakacaka oca, na cakacaka ni katakata ni siga, e sega ni da cakacaka valenivolavola. Ia, kevaka eda taleitaka na veika makawa, o na taleitaka na cakacaka qo. Au vakasamataka me na sega ni dina sara na veitalanoa mada sa oti, Doctor T, ni talaraki na nuku ya i ra, sa qai kuri kina na qele. Dina. Na qele ya sa qai tu kina na koro. Qori. Na yavu makawa, yavu makawa. Na nodra vale. Donu sara. E tu tale ga kina na kona ka dau qai kunea. Dina. Baleta na nuku e qai lako ga mai, a qele tu ya na vanua i liu. Donu vinaka. Sa dina. Eda raica qo na itaba qo, taba toka kina qo Sepeti Matararaba, turaga ni Matuku, turaga ni Lomati, vakabula sara tiko yani vei Sepeti Mata, tiko qo mai na Mokosoi Estate, mai Pacific Harbour. Ni bula vinaka na sema tiko mai Pacific Harbour, vinaka vakalevu na nomuni vakarogo tiko mai na veitara, na ivatavata qo. Ko qo na yasana mawi, e toka kina qori dua na tiki ni kuro. Raica na tiki ni kuro qo. Sa dina. Vei kemuni na vakarorogo mai na macawa sa oti, au a vakaraitaka tiko na tiki ni kuro na Lapita. Raica na kena damudamu, raica na kena volavola. E vaka toka na bulibuli ni mata ni tamata, e? Sa dina. Raica na matana qo, sa qai toka na ucuna. Na ucuna. Na mataqali tikitiki ni kuro vaqo e dau kune ga vakalevu mai Solomoni, Vanuatu vata kei Papua New Guinea. Ia na kena qai mai kune qo e Bourewa, koya koya vakadinadinataka ya na kena tawani o Viti ni vo e 1200 ni se bera ni sucu na Karisito. Cava nomu nanuma, Lavo? Io, totoka dina, da vakasamataka na 1200 qo se bera ni sucu na Karisito. Da qai cakacakataka qo mai na yabaki qo 2021. Sa oti qo e voleka ni 3200 na yabaki. Io. But koya qo me yacova wale ga na gauna to the year zero. Io. Na gauna mai sucu na Karisito. Then you add another 2000 years and 21, e? Sa dina. Donu. Totoka. Io, da qai raica kina qo na veika e kune tiko qo ena talanoa baleta na Lapita, e kauti keda sara vakayawa. Au dau kila ni dau vuqa na gauna e levu era dau vinakata tiko ga mera sema tiko ga vakalevu ena italanoa makawa, e. Na sema kina na Kauvadra, se na isema lesu ki Taganika, e. Se na isema lesu tale vei ira na Jiu, se vei ira beka na Iperiu. Ia ni da raica na kena kune na tiki ni kuro oqo, kei na sui, na qilaiso, na qanivivili, na veika kece oqo. E kauta lesu mada ga, vakadinadinataki na kena tawani tu o Viti, ya mada ga ni se bera ni sucu na Karisito. Dua na gauna balavu ya, e, ko gona kina, au dau vaka mo dau veivakauqeti tiko vei keda, me da raica na veitalanoataki ni tawa vanua, me da rai na rai rabailevu. Da raica na veika oqo, ni vakadidike vaqo, na vakadidike vakasainisi, na kena dau keli na loma ni qele, ka laki kau mai na pollen, na pollen, ra dau cakava na coring, e? Na coring, me dau biu dua na koko me loma ni qele, qai dau so na gauna 6 na mita, 9 na mita. Me qiva, me yaco sara vakadua i ra. Qai gauna me ra dreta cake mai kina na ka e kau mai loma ni qele, qai laurai tu mai kea na veimataqali kau era a tubu tu i Viti ena loma ni 10,000 na yabaki, sa sega tu ni kune na gauna oqo. Da qai raica kina oqo na veiveisau ni draki. Io. Da qai raica kina na cakacaka oqo e veivakurabuitaki dina. Da raica kina e levu na manumanu era dau kune tu ena dua na gauna makawa, sa sega ni kune. Da raica oqo na baravi oqo, e dua e taro tiko mai Lavo. Sega, dua ga na wekada oqo Melanaite na Halo. E vinakata koya me na mai vakaitavi na gauna e lako mai kina Doctor Judy Field. Ena gauna tarava ena dola kina, e. Donu. Dua tale na wekada oqo, a Keai Savou, e kaya tiko mai o koya na nona dau veivakavulici, se na nona vakamacala o Professor Patrick Nunn, e. Na gauna e dau vakamacalataka kina na Lapita Pottery. E vakacala sara ga na italanoa makawa. Na kena tawani o Viti. Io. O keda e yawa tale na talanoa makawa. Io. E lekaleka ga, rawa ni rauta beka ga 10, e? Se 10, se 12 na itabatamata. Io. Io, na Lapita oqo e yawa sara. E vakadinadina e tu ena loma ni qele. E loma ni qele. Baleta rawa ni tiko tale ga so na kena ivakadinadina beka ni so na italanoa ya. Era rawa ni ra tiko vata o koya oqo. Io. Era lako mai liu, era tawani liu. Io, e liu. Right. Na vaka na kaya ko Vaula ya. Io. Na veitalanoa ko sa qai oti ga oqo baleta na vosa vakaIperiu. Levu na ka ni keda da kawa ni vei ira na yavusa e 12 e dua e yali. Donu. Ia vakavosa tukuna o Vaula e warai. Io. O keda tou duatani. Se, o sa. Warai na sema i Aferika. Io. Vakavosa mada ga ya. Vakavosa. Io, vakasainisi qai laurai qo. Ni se bera ni sucu na Karisito sa tawani tu na noda vanua. Io. Dina sara qo ni dau caka na kelikeli, e? Me vaka au sa vakamacala kina vakalailai na macawa sa oti. Ko qo na ka keimami dau tukuna tiko na shell midden, e? Shell midden qo, raica qo. Voleka beka ni 5 se 10 na sentimita qo, era qani vivili ke. Na qani vivili qo e vakadinadina ni a tawani tu ena dua na gauna makawa, qo vaka me nodra ibenubenu, era biuta kina na qani vivili na gauna sa ra kania oti kina. Era qai biuta kina na qani vivili, sa ra qai mai biu tu ena loma ni 100 se 1000 na yabaki. Sa qai gole tale mai dua na iwasewase ni qele, ubia tale mai, sa ra qai ubi, ubi, me yacova qo na dela ni qele qo. Qo e loma ni qele qo. Sa qai tiko sara i ra na nuku. Na kena mate na kau sa veitabataba. Veitaqataqai, e? Me lai yaco sara i cake. Io. Ia na taura tiko na vica vata na drau na yabaki, a Doctor Teu, 1000, e? Donu sara ga. Sa dina. Donu vinaka, e? Ia, da qai raica qo na itaba qo, me baleti Baurewa, da vakavinavinaka tiko kina vei Professor Patrick Nunn, ena nona mai solia tu na nona gauna ni nona cakacaka, me mai raica ga ni kina o koya na veika e kunei, na tikitiki ni kuro, na sui ni tamata tabu saka yani, na qilaiso, na qani vivili, e kauta lesu tale e dua na gauna makawa sara. Kena ibalebale, o Nadroga, e dua toka na vanua e a tikovi taumada, me vei ira na cabe mai ena imatai ni gauna, na veibaravi kece qo e vakadinadina tu ena nodra butuki Viti mai se tawani Viti mai o ira na tukada kei ira na buda ena gauna makawa sara. Dodonu meda cibitaki keda. Ka dina. Levu na gauna e vaka eda dau rai lekaleka toka ga, eda kaya tiko ga, o kedatou tou sema i Aferika se tou sema vei ira na Jiu. O kedatou e siviti ira tale yani. Ena dredre toka vei keda meda veisautaka na noda rai, e? Io. Io. Na talanoa ka, da raica na veitalanoa kei Vaula nikua, da kati, tou nikua na isema vei Aferika vata kei ira na Jiu ya, na gauna ga sa qai curu mai kina na lotu qo. Io. Ena 1800 nodra lako mai o ratou na ka era kaulotu mai. Sa ra qai mai vakataroga na noda italanoa. Dina. And a lot of them were influenced by missionaries. Io. Na nodra italanoa vata kei na ka sa da mai vola tu. Eda qai mai vulica tiko, ia na vakadidike qo e veisautaka na noda rai. Io. Ia, e sega ni rawa ni da va, meda biliga ni tukuna. Qo na itukutuku dina. Io. E vakatau vei ira na wekada. Dina sara. But we have to present it. Io. Sa na biu sara ga ni qo na ka ga au wasea tiko yani qo, ena vuku ni noqu tabana ni cakacaka, e? Dina sara. Noqu tabana ni vakadidike, ni veika makawa. Nuitaka ni o ni taleitaka. Baleta ni vuqa na gauna na tabana ni vakadidike au tiko kina o yau na archaeology, e vaka e ka vou, e? Vuqa na gauna e levu vei ira na noqu itokani mada ga e vaka ra dau sega soti ni dau taleitaka. Ra dau tarogi au, na cava mada o lai cakava tu vei na vanua qori? Na cava mada o lai curu qara tu kina? Io. Au sa qai dau vakamacalataka, isa qo na ka au taleitaka. Ena vuku i Viti, keimami laki buno, keimami curumi kuvu. Na vanua dredre keimami lako tu kina. Moce vakaca, na vuku ni gunu yaqona na bogi, na vuku veitalanoa vata kei ira na lewe ni koro, e? Dua na ka neimami dau marautaka na veitalanoa ni veikauwaitaki, qo na tiki ni kuro na Lapita au a vakaraitaka tiko na macawa sa oti, e? Vuqa vei kemuni, o ni sa na raica beka mai, qo na tikitiki ni kuro qo, na mataqali tiki ni kuro sara ga na Lapita qo, ko e kua ni mai bore au. E dua na taro qo, Doctor T. O Bale Yarosai, ka koya, taro. Era qai lai tini vakacava e loma ni qele na veiyaya qo? Na su ya, tu vakacava e loma ni qele? Io, na dua na taro vinaka qori, e? Io, na gauna ga era lai yaco kina e loma ni qele, baleta sara ga na veiveisau ni ka e yaco e dela ni vanua. Me vaka ni dau kila ni dau caka na waluvu, e? Tau na uca. Na gauna sa sega ni tawani kina dua na koro, sa ubia ga mai na co, na dau kila tu, e? Na dau tukuna mai na koro. Qori na koro makawa, e? Da raica vaka na koro makawa, sa tu kina sa voleka sara mo kaya na vosa vakadavu sa sovi. Oi, sa dina. E, na sovi ya sa sinai tu na co, sa sega ni dua e lako tu kina. Ni sa sega ni kauwaitaki na dua na loma ni koro, na qele, na tau ni uca, na uneune, na veika kece qo sa qai ra yavalata, yavalata. Qo eda veitalanoa tiko na drau na yabaki qo. E, 100 na yabaki, 200 na yabaki, lai 10 sara na udolu na yabaki. Ko na ka e tu e dela ni qele, era lai tini kece e loma ni qele. Vakasamataka vaka ya. Torotaka dua na gauna balavu noqu weka, e? Vaka ya, au qai Doctor T. O na Leilani Estate qo, ko e kacabote kina na volokeno qo na yabaki vica sa oti ga qo. Na veivalevala kece e ubia yani vakadua na lava. Dina sara ga. Ia na vatu katakata, e? Ia. Na kena bulu tu ya, e sega tale ga ni dua e lakova. Dina. Se vaka e dua na waluvu. Qori. Se na tsunami eda dau raica na raiti yaloyalo, e? Qori. Ni gauna sa biuta na koro, sega ni dua e lakova tale. Dina sara. Sa qai oci vaka-700, sa qai lai keli me vakadekevi. O cei a tawana tu na koro? Dina sara. Qori sara ga. Io, nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa yaco tiko qo, na veitikitiki ni kuro koya kune mai na Delananukunuku mai Sigatoka. Ka ratou sa laki semasemata mai na wekada mai Canada. Qo ratou na tabana ratou Doctor David Burley. Eratou a kelikeli mai na Sigatoka Sand Dunes, kune kina na tikitiki ni kuro qo. Qai ratou semasemata. E vaka ga na jigsaw puzzle, e? Ratou semasemata, ia ratou sa qai lai cakava tale ga me dua na kena bulibuli ni kuro, me kena ivakaraitaki. Baleta na gauna mo raica yani kina na tiki ni kuro ya, mo raica me vaka sara ga e dua na kuro taucoko, e? Sa dina. Totoka dina ni da raica na ligadratou na veiwekani mai Canada. Io. Io. Na ka, io. Doctor T. Io. Io, koya so na itakitaki au nanuma me da railesuva ena vuku ni talanoa me baleta na Lapita, ka kune sara ga vakalevu ena yasana o Nadroga, e, me vaka da raica tiko ya na Delananukunuku mai Sigatoka kune kina na Lapita, mai Yanuca kune kina na Lapita. Qo sa mai kelikeli tale o Doctor Patrick Nunn, sa mai kune tale e Bourewa na tikitiki ni kuro qo na Lapita. Vinaka Doctor T, nikua eda na veitalanoataka kina na delana ya na Hill Fort mai Tavuni. Io. Na kena tawani. Io. Io. Io, na kena tawani na delana Nukunuku, na delana Nukunuku, na delana mai Tavuni, e? Io. E vaka toka dua na koro ni valu, koro ni valu lailai toka ga, e sema tale kina turaga ni Toga ya o Maile Latamai. E, o Maile Latamai, vakabula sara tiko yani vei iratou na veiwekani ena koro na Roro, ratou dau veikauwaitaki sara vakalevu vei keitou ni keitou dau gole yani, me keitou dau lai veivuke na kena vakarautaki na vanua ni sarasara e Tavuni. Vei keda sara ga na veiwekani, vuqa vei keda sara dau gole kina na gonevuli, vinaka vakalevu vei kemuni na qasenivuli ni geography, qasenivuli ni history ena veikoronivuli mai Viti, ni o ni dau kauti ira tiko na gonevuli ena delana totoka mai Tavuni. Ia na koro oqo, e tukuni ni a nodratou koro na kai Toga. na turaga oqo, na turaga ni Toga mai Lelata mai. Tiko tale ga na isema vakadra vei iratou na veiwekani ena Roro, vei tale na koro eratou gole cake yani ena yasa ni uciwai na Sigatoka. Eratou gole mai na wekada mai Toga, era dau laki sarasara ena delana oqo mai Tavuni. E vaka era dau marautaka ni ra raica, isa, e dua na tukai keitou mai Toga e gole mai, e sa mai toka e dua na nona koro oqo, e mai semata na veiwekani. E semata na veiwekani ena kedra maliwa o Viti vata kei Toga matanisiga. Da qai raica oqo mai Viti, o ira na wekada na Toga e sema makawa na veiwekani ki Toga matanisiga, sema makawa ki Samoa. Ia tiko tale ga na keda isema, me vaka da rogoca nikua vei Paul Qereti, na isema ki Solomoni, na isema ki Vanuatu, na isema vei iratou mai New Caledonia. Io, vakadinadinataki na nodratou soko tu na noda qase, na vanua kece ra gole kina, e kauta tu o ira na tiki ni kuro, na matauvatu, na qanivivili, na veika kece vaqo e vakadinadina tu ni ra tawani ena dua na gauna na vanua oqo. Vinaka vakalevu Tokati, dua na wekada au a via cavuta yani, e mai liu e tukuna o koya, e sa lala na koro. Ni sa sega ni levu era sarasara mai. Baleta na veitalanoa Ratu Vaula. Oi, o Vaula sa kauti ira na kena vo. Ia, 500. Voleka ni 600 na device era vakarorogo tiko mai. Ia na veitalanoa oqo, raica na nomuni igu, Doctor T, e tawa na koro se lala na koro. Ia. Ena caka ga na Ena caka ga, e? Ena vukumudou sara ga na wekamu mai Nadroga. Au sa bole mate kina meu sa mai tu. Eratou sa liu muritaki iko nomu tavo na wekaga, o ratou na Koilevu. Kua ni leqa. Sa lala na koro, sa ka live mada na marama ni Kadavu. Ia. Me talanoa tiko, ratou sa kila ni oti. Sa na lala ga na koro, sa na taura nomudou qele me sa nomu. E? E ga ratou kila tu na veitalanoa qo, na lai tiko na veitalanoa ni tuwawa. Me rairai o cei e qaqa, na tuwawa ni Kadavu se na tuwawa ni o ratou na Koilevu, e? Ka dina, ka dina, ia. Na ka vinaka kina, Doctor T, toso ga na italanoa. Baleta na katoni na tuva na ivatavata qo. Ia. So na luveda era na qai mai sarava dua na gauna. Era qai vuli kina, e? Dina sara. Toso ga na cakacaka. Toso ga, toso, e? Vinaka vakalevu vei kemuni na tiko mai qo, mo ni tomana tiko na vakarorogo mai na ivatavata qo. Sa tukuna mai qo noqu weka o Joqi Onimua. Io. Ni sa lala na koro, keitou sa na lako mai Kadavu, keitou sa na mai kauta kece nomudou qele. Vakadua, Joe, sa na soli kece vakadua yani. E kua. Qai veilewataki au e dua. Vinaka, vinaka, io. Vinaka na gugumatua. Da vakavinavinaka na koro na Roro, ena nodratou veimaroroi tiko na koro Tavuni, e? Toka na vanua ni sarasara, vica na vale, na yavu ni vale ra toka kina, rairai vinaka dina. E dua na ivakadinadina ni kena ra vakayagataka na noda qase na veiulunivanua se na veidelana me ra tara kina na nodra koro se na nodra idrodro, e? Landform. Io. So it's a physical landform, but they modified it to suit them. E dua na ka au taleitaka vakalevu, e? Io, koya gona kina au mani vinakata meu wasea tale ni koya e dua na itaba, qo na veika e dau taleitaka vakalevu o Professor Patrick Nunn. Dau nona cakacaka qo o koya na dau vakadikeva na veiulunivanua, e? Me vaka da raica toka qo, na vica na delana qo, e? Mai Ovalau. Toka tale ga qo dua na ulunivanua mai Ra. Qo tabaka toka qo Doctor Paul, Doctor Patrick Nunn, e? Ia dua na ka dau taleitaka vakalevu o Patrick Nunn, o koya dau vulica o koya na ka e dau tukuni vaka na volcanic plug. E, volcanic plug. Wili tale ga kina Joski Thumb, e? So vei kemuni sa na kila toka na Joski Thumb. Sega ni Joski Tavaya se Tawaitini. Qo na Joski Thumb. Me vaka e dau vakamacalataka tiko o Doctor Patrick Nunn, e dau kaya tiko o koya na veiulunivanua vaka qo, ko laurai toka qo mai Ra, kei na veiulunivanua qo ko toka qo mai Ovalau. Oqo vaka they are remnants of volcanoes. E? Qo na ivovo ni ulunivanua kama. E? Sa yali yani ko ra kena qo, na veiyasa ni ulunivanua qo e dau tukuna o koya qo na weathering, e? The process of weathering. Vei ira na tauri geology, era dau kila vinaka na vuniwai ni vuku ni qele se dela ni vanua, era dau kila na exposure to the elements, e, ni liwa na cagi, na cagilaba, na tau ni uca, na uneune, na veika kece qo, it changes and modifies the landscape. E veiveisau. Sa qai gauna sa yali kina na ulunivanua me vaka na ulunivanua kama, sa ra qai vo tu mai na ulunivanua vaka qo. Sa dina. Vinaka. Koya dua na ka au vinakata meu wasea ena vuku ni nona dau taleitaka na vakadidike qo o Doctor Patrick Nunn. O koya dau vei ira na neitou qasenivuli ena University ni Ceva, dau taleitaka vakalevu o koya na ulutaga qo ni ulunivanua se na volcanic plugs. Ko qo na ulunivanua ra vakatoka Josh Kithamb, e? Josh Kithamb ko toka qori Veivisari, e, a gole ni vaqori, vei qo Wenadui. E, toka vaqo na ulunivanua, dau ka gona o koya na thumb qo, se na dovidovi ni kakana, e? Ko qo, qo sa koya kena vovo. Sa yali na ulunivanua, sa yali kece koya na ulunivanua kaba, sa qai mai vo tu qo. Denudation process, ka tiko mai Mr. Giani mo. Donu. Denudation, e? Donu vinaka, io. Da qai raica kina qo na noda kila na noda vanua o Viti, ka bibi meda raica tale ga na veivakadidike vakasainisi vaka qo, e? Na geomorphology, na geology, na archaeology, na paleontology. Levu na ology, e? Na veika vakasainisi vaqo e sema vata tu kei na noda history. Baleta o ira na noda qase, na gauna sa ra raica kina e dua na ulunivanua toka vaqo, era sa qai nanuma qo sa tu rawa na ulunivanua, me ra sa ra qai lako ga yani, era sa qai bulia na kena bai, e? Me nodra itataqomaki, me kakua ni dua na meca me curu basikata yani na nodra koro ni vale. Vinaka tautatei. Na dua ga na wekada e, o sega, toso mada ga na nomuni italanoa, qai tara yani vakamalua. Oi, okay. Dua na wekada o Sele Tagivuni. Oi. Na qai tara, tara mada na nomu italanoa. Io. Na qai lai tara ga na nomu taro vakamalua. Io, donu, donu vinaka. Toso tiko mai na taro. Io, toso tiko mai na taro. Na kena gauna na qai vakaraitaka vei Tarisi. Io. Me qai sauma, ke rawa ni sauma. Io, e vica na ulutaga lelevu e wasea toka o Doctor Julie Field. Au taleitaka vakalevu na veika e wasea tiko o koya ena vuku ni so na tikitiki ni kuro, e? Kei na matauvatu. E dua na ka qo e vakamacalataka tiko o koya na neirau veitalanoa e liu ya. E so na matauvatu ka vakadinadinataki ka isema lesu ki Toga vata kei Samoa. Ena nona vakadikeva o koya e so na matauvatu e kune mai Sigatoka, e tautauvata sara ga na kedra ibulibuli kei na matauvatu mai Toga vata kei Samoa. Toga Samoa e sema vata kei na kena korokoro mai kea. E? Keitou a kelikeli tale ga mai Cikobia. Ena yanuyanu o Cikobia. Dou bula vinaka mai Cikobia, dou bula sia. Keitou gole i Cikobia, dua na ulunivanua o Namasi. Namasi qo e ulunivanua e volekata sara toka ga na koronivuli, e? Koronivuli qo, isa, na koronivuli qo e yacana toka o Galoa. Isa, raica. O ratou mai Cikobia e sema tale tiko mai na kedratou isema na italanoa makawa ki Rewa. Dua na iwase ni ra tawa vanua, e. Ia na ulunivanua qo mai Namasi, keitou cabe yani kina na mataka lailai ni siga, keitou raica sara ga e dua na koro makawa sa sega tu ni tawani, sa lala tu, sa ra teitei tu ga kina o ira na lewe ni koro mai Cikobia. Na dua na yavu makawa keitou laki kunea ena ulunivanua qo mai Namasi, davo sara tu ga e dela ni qele e rua na tamani matauvatu vakaitamera. Rau rokadrokadroka. Ko qo me vaka tale tu na pounamu, e? Pounamu vaka Maori. E? Greenstone. Na rairai vinaka ni matauvatu qo, da raica ga da kila ni sega ni vu mai Viti, e? Da raica na kena ibulibuli, da qai raica kina e so ra taroga, o iratou beka mai vei qo? Qai caka na kena vakadidike, qai tukuni qo ni sema i Futuna, sema tale ki Samoa. Na mataqali matauvatu levu keitou raica ya, e sa kau ga mai na vanua vaka Polinisia, e? Da qai raica kina na isema ni veiwekani e tu ena vanua e Viti, era sega ni tu taudua tu. Na tawa vanua era lako vata na isema ni veiwekani. Sa qai lako mai kina ya o Doctor Paul Geraghty na isema ni vosa. E sa tiko na vakadidike ni matauvatu, na isema ni tikitiki ni kuro na Lapita, sa qai tiko tale ga na isema ni vosa. E totoka dina, e? Ni da mai rogoca nikua na veitalanoa me baleti Voula, sa qai gole tale mai qo na veitalanoa makawa me baleta na veiqara, e kune tale ga mai na loma ni vanua mai Navosa, mai na Qalimare, levu tale ga na vatuvolai kei na droini e kune tu ena so na loma ni qara. Koya eratou a lai vakadidike kina ya mai na Hehe, vaka tale ga kina mai Tatuba, e? Io. Koya sara ga vakalekaleka e so na ka au nanuma me da veiwasei kina nikua, me tomani tiko ga mai na veitalanoa eda cakava tiko mai na macawa sa oti, ena vuku ni veika e kune ena delana Nukunuku mai Sigatoka, na kena qai mai kunei kina e so na sega ni dari, e so na veleti tetedre, e tukuni gona ni e buli mai na qele ka dau vakamamata kina na masima. Dua na taro qo, Doctor T. Io. O Isake Kuriwara, vosota niu takoso kemuni. Gauna cava beka e sa tawani kina na noda lai tavuni? Baleta o Maile e tukuna in the 1800s. O da lai tavuni. Io. Io, na kena nona qai lako mai o Maile, donu vinaka. Ko qai lako tiko ga mai na gauna ga ni 1800, e? Sa donuya tiko ga mai na nodra lako mai o ira na Toga. Ia, dua na ka e matalia kina na nona lako mai o Maile, me vakataki iratou na wekada na Toga, e kilai tani ga o Viti na vuku ni kena dau tara na koro ni valu, e? Ia, e tiko so na vakatutu ni tukuni na koro ni valu ya, e a sa tara makawa tu ga mai vei iratou na wekada ga i Nadroga. Right. E? Qai gole ga mai o ratou na wekada na Toga, sa ra qai mai vakoro kina. Kena ibalebale na koro makawa ni o Tavuni, e sa makawa. E rawa ni 100 beka se 1000 na yabaki na balavu ni kena tara tu. Ia na nodratou lako mai na Toga, eratou sa qai mai tawana ga na gauna ratou qai yaco mai kina. Ia, sa qai mai wili tu kina na isema ni veiwekani ya, me sa wili vei iratou na wekada o Maile Lata mai. Ia, vinaka, Doctor T, dua na ka au dike, au vakasamataka tiko na taro lako tiko mai ya. 1800 na ka e uasivi kina na cakacaka ni Vakekeli. Baleta e rawa sara ga ni dikevi na tiki ni siga e tawani kina na vanua ya, e? Dua na veitalanoa e lako na macawa sa oti vei Doctor Julie Field. E tukuna o koya na gauna e mai vakamai kina na dua na itikotiko ya mai Nacolo kei Navosa, Nacolo West, e? Na ivola e caka kina ya, ni caka na Saucoko. Na Saucoko, io. Testaki na carbon dating, a laurai tale ga kina so na tabua. E sa ra lolo tu na kedra irairai, e? Ni caka na carbon dating ya, e specifically, e lako sara ga va na tiki ni siga ya. E, koya na gauna ya vakayacori kina na kena vakamai na koro ya, na itikotiko ya, e? Vei na ivola ya ni Little War of Sir Arthur Gordon, e? Dua na ka ya, 1875, e? Io. Dua na ka au raica matalia kina na veibaurewa, na Sigatoka Sand Dunes, na veika kece e kuri mai kina. Io. Lai caka na carbon dating, sa da qai lai veidutaitaka kina na gauna e tawani kina. Io. Ko na dua na ka ya e rawa ni vakavu veileti, veilevu na wekada, Doctor T. Baleta so na noda itukutuku makawa, it's not dated. Io. Kila? Vaka qori ratou lako mai ira na wekada mai Toga, era mai tawana toka na Tavuni Hill Fort, e? Io. Ena 1800. Ia na noda veitalanoa vakaviti, na veitalanoa oral history, e sega ni specify-taki kina, se sega ni vakamatatataki kina na tiki ni siga cava eratou lako mai kina na mataqali qo, eratou mai tiko ke, eratou qai lako mai ke. O keda na noda italanoa vaka sa dua kece ga mai na italanoa, e? E sega ni vakaitabagauna. Donu. Me rawa ni da kila kina na italanoa oqori na gauna oqo. Se na italanoa ga sa oti e vica vata na drau na yabaki, sa qai lako mai o ira oqo. Se cava nomuni rai? Io, donu vinaka, dua na ka bibi ya na noda raica na veitabana ni vakadidike vaqo, na vuku ni Vakekeli, ko gona kina veitauri na gauna oqo, vakavinavinaka vei kemuni kece sara na dau ciqomi keimami, vei keitou na lewe ni timi na Fiji Museum, me keitou dau gole yani ena nomuni veikorokoro, veikauwaitaki, kei na veiciqomi o ni solia vei keitou me keimami lai tiko na nomuni tikotiko, e, me laki caka na Vakekeli. Baleta na Vakekeli gona e caka ya, e qai solia e dua na rai titobu ena vuku ni kena kilai na tawani ni vanua ya, qai sema tale ga kei na veivanua tale vaka na mape au a vakaraitaka tiko. Me vaka e taroga tiko mai qo o Apukuki Ratuvou, ena vakatataro me baleta na radiocarbon dating, e? Right. Ena radiocarbon dating era dau lai soli na veika keitou dau kelia, qai dau tawa vei na palasitika, me kua sara ga ni dua na contamination me lako kina. Na ka e dau digitaki, na veika makawa e tiko kina na carbon. Ka ko raica tiko kina radiocarbon dating. Ko na carbon, a wili kina o ira na qilaiso. Da kila na qilaiso lako ga mai vei na vunikau. So na vunikau e ceguva na cava de ceguva na vunikau? Na carbon dioxide. Io, sa qai biuta mai tuba na oxygen. Oxygen, e? So na ka na radiocarbon dating, ka kece ga e tiko kina na carbon. E a wili kina na qanivivili, a wili kina na kau se qilaiso, wili tale ga kina na noda sui. O keda tale ga na tamata, tabusaka yani. Ni o keda tale ga na yagoda e tiko kina na carbon. Ni o keda e ceguva na oxygen, da biuta mai tuba na carbon dioxide. Na veika kece vaqo e curuma tale tu ga na yagoda. Da sega ni kila na noda sui, vakauasivi na noda sui. Tiko tale ga na vuli tale ga ni sui na osteology. Na osteology e tiki tale tiko ga ni tou vuli na archaeology. Na noqu laki vuli i Canberra, Australian National University, dua sara ga na tiki ni neimami vuli me keimami vulica na veimataqali sui kece. Sui ni manumanu, na sui ni tamata, me keimami qai kila na kena duidui. Lesu tale mai vei na sau ni taro, na radiocarbon dating, na gauna sa na vinakati kina me laki digitaki, e dua me biu ena, me laki vakadikevi ena kena lab. E tiko ga na kena lab ena veiyasai vuravura. Dua tiko mai Japani, koya vakayagataka o Doctor Julie Field. Tiko tale ga e dua na lab mai Florida, mai Amerika. Qo ira na archaeologist sa ra qai tawana na nodra na qilaiso, se na qanivivili, se na sui ni ika, se na sui ni manumanu, se na sui ni tamata. Era na qai tawana na kena taga, qai ola vakavinaka, sa qai vakau vei na kena lab. Na laboratory, ratou sa na qai cakava na kena scientific analysis, e? Ko qo ko vaka uasivi keda na sarava tiko beka na CI, na criminal investigation, se na forensics, e sa, raica qo, na radiocarbon dating, sa lako tale vei na forensics. Right. Sa rau sema vata tale, e? Na veika na qai kolataka mai na computer se na mona livaliva, koya na tiki ni, it's usually a range of dates. Ba, ratou na sega ni tukuna sara ga, o, tinika 1259, sega. Ratou na solia ga mai o ratou from 1900, cava qo, 1200 to, it's like a range of date. Right. So anything in between, that's a range of date na vanua e tawani kina e dua na vanua. Vinaka, Doctor T, rogorogo vinaka na nomuni vakamacala. Dua na wekada qo, Simon Vakaravi, e tiko mai Australia. Au kila koya na nona background koya na biology and chemistry. Vakamacalataka toka mai koya na carbon dating. Ni ka qo eda vulica ga na secondary school, e? Vakarawarawa sara, but na kena vakavereverea. Ka toka mai koya qo Simon, carbon dating uses radioisotopes which reveals the half-life to determine the number of years, e? E vakayagataki na radiocarbon is C13 normal vata kei na C12, e? Me qai laurai kina na tikinisiga cava se na gauna cava, at that range of years, e? E tawani kina na vanua ya. Io, ko gona kina ko tukuni tiko kina na neitou cakacaka na ka ni radiocarbon dating, that's not an archaeologist's job. E na nodratou na lab. Era na scientist. Era na scientist, ya. Raica keitou cakacaka vata tale. Keitou kelikeli ga. Io. Kelikeli ga, sa qai laurai mai na ka me tawa, me volai sara ga na kena volavola matailalai, sa qai vakau ena lab. Vakau i Japani se vakau i Florida. O ratou sa na qai solia mai o ratou ko na tikinisiga, vakatau sara tiko ga kei na ka e tu. Au noqu vakamacala tiko ni ya, au vakamacala sara tiko ga noqu vakamacala rawarawa vakaviti. Koya me tatau. O Simon sa vakamacala mai o koya vakavavalagi ni vosa vakanamosi. He's a chemist. Io. Au sa vosa ga yani vakadavu, e. Sa vakadodonu sara tu ga yani. Na carbon sara ga tiko e yagomu, tiko na sui, tiko vei na qanivivili. Full stop. Io. Vinaka Simon Vakaravia, io, vinaka vakalevu na sauma tiko mai na vo ni taro. Kevaka e tiko tale nomuni vakatataro, ni qai gole ga ena mona livaliva, ni qai vakatataro kina. Baleta ya sa tiko na vanua vakasainisi, sa veisivi tale toka na noqu qavokavoka. Okay. Vinaka, vinaka na taro vei kemuni na wekada. Sega, au kaya wale ga, Doctor T, ni o ratou lai cakava na lab ya, o kemudou dou sega ni kila na ka ratou cakava. Alright. So na tikinisiga ratou qai kauta mai o ratou ya, sega ni dau digitaki kemudou. Alright. A sa ratou sara ga. Io, baleta ni sa tiko na kena formula. So there's a formula that has to be followed, right? Vinaka. Io. So na tikinisiga ya, na tikinisiga ratou solia mai o ratou. Dou qai mai kiritaka na mape mo dou tukuna bau rea, o 2240 na se bera ni sucu na Karisito. Ya na tikinisiga ratou qai solia mai o ratou. Io, it's not really working in isolation. Okay. E tiko na isema, e tiko e ratou tale ga na cakacaka na lab, they also have relationships with archaeologists. Tiko tale ga na nodra understanding. Sega ni ra cakava tu ga mai o ira, qai kolotaka mai vei keitou, keitou qai mai ciqo. E tiko na veiwekani e sa tiko deivaki mai ena gauna makawa sara vei ira na cakacaka ena kena lab, na laboratories, yeah. It's just like forensic science. Yeah. Vinaka, Doctor T. E sau levu tale ga, e saumi. Dua na ka na ilavo levu e mera sauma na archaeologist, e? Me soli vei iratou na laboratories, me ratou cakava na kena vakadidike. Ia. O kila sa koya sara beka ga ya na ka au a vakarautaka tiko meu wasea, me kumuni, kuri tiko ga ni veika ya vakatokai, me wasei na macawa sa oti, ena vuku ni tikitiki ni kuro mai vei iratou na marama mai Nakabuta, vei iratou na marama mai Lawai, ena kena vakamarautaki tiko ka rokovi tiko na nodratou itavi ni dau tulituli. Vei iratou na marama ena veikorokoro oqo, kilai tani tiko kina o Nadroga ena dari. Eda kila na gauna makawa ni dau caka na solevu, era dau kau sara ga na dari. Era kau sara ga tamani wiliwili levu me vaka me tikotiko ni dua na veisa, se mera gole mai na dua na vanua kei na dua tale na vanua. Dua na vakamamasu sa lako tiko mai qo me oti ga na veitalanoa baleti Baleti Nadroga, o ratou na koya lequ mai Nadroga na vosa, me sa soko sara ga e dua na waqa, me sa lai caka na veitalanoa baleti Bua. E sa kaya mai qo na wekada qo, Saimoni Matarugu. Samisoni. Samisoni Matarugu, Bua sa wawa tu mai. Ena qai lai yaco kea. Isa, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, io. Oi, dua tale na taro lako tiko mai qo, o Sai Baleiyaro. Io. Na lesoni cava me tauri, e? Donu. Io, dua na taro vinaka qori. Donu. Me vaka na noqu lesoni au taura o yau, na gauna au se vuli tiko kina ina secondary school, mai Nabua au dau taura na geography, na social science, na veilesoni vaya. Io, sa qai lai vuli adi Cakobau, au taura tale ga na history, geography, English, economics. Na gauna au sa qai lai vuli kina University ni Ceva, au sa qai lai taura kina na lesoni na geography, noqu major, sa qai noqu minor na history vata kei na sociology. Qo na lesoni au qai lai taura, e. E, noqu vuli tiko i Viti, baleta ni sega kina na lesoni vaka archaeology se anthropology. Io. E, na lesoni au taura i Viti. Kevaka e so ra vinakata me ra vuli e USP, e, na veilesoni me ra taura. Na geography, history, sociology kei na Pacific Studies, kevaka e rawa. Io. But Pacific Studies e rawa ni taura vaka electives. Right. Ni tiko kina so na heritage management course, e? Io. Io. Dua na wekada sa kaya tiko mai qo, ka ko o cei qai wini na nodrau veiqaravi na Tuawa ni Nadroga kei na Tuawa ni Kadavu? Oi, sa donu. Ni sa talanoataka mada? Io, sa talanoa mada qo, e? Donu, vinaka. Dua mada noda itukuni. Koya. Me sa na mai vakacavari tiko na noda veitalanoa me baleti Bourewa. Right. Me baleta na tuku veivakadidike so mai cakava o Doctor Patrick Nunn. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei koya na nona veiqaravi tiko qo mai na University of Sunshine Coast, mai Australia. Dau liuliu sara tu ga o koya ni School of Geography e USP o Professor Patrick Nunn, e? E dua na gauna ya, na gauna keitou se vuli tiko kina. Rau dau cakacaka vata vakalevu kei Doctor Randy Thiemann, Professor Bill Albersberg, kila vuqa vei kemuni na kilai iratou na turaga qo, so na turaga dau cakacaka, o Mister Gibson. O koya tale ga dau tiko tale ga i kea na turaga ni loma, e? Io, vakavinavinaka vakalevu vei ira na turaga qo ena nodra, Lionel Gibson. Io, Mister Lionel Gibson. Io, da na gole sara yani qo na veitalanoa me baleta na talanoa me baleta na Tuawa, e, Tuawa ni Nadroga vata kei na Tuawa ni Kadavu, e? Io, dua na gauna makawa sara. E? Tu, dua sara na gauna makawa. Na gauna ya se ra bula kina na Tuawa ena veiyasai Viti. Sa dina. Io. Dua na Tuawa qo, e taukena sara tu ga o koya na ulunivanua o Nabukelevu. Oi. Io. Sa dina. Me vaka ni kila tiko na ulunivanua o Nabukelevu, dua na tamani ulunivanua vaitamera, e? Right. Ulunivanua, dua ulunivanua kama tu i liu, qo sa mai moce tu. Sa sega ni dau kama e vaka i liu, e? Tiko na yacana vakavalagi. Io, na yacana vakaperitania o Mount Washington. Ei, vakacava o kodaki Amerika? Io. Vosota, e, takoso mada o Amerika sa lai vakatoka yaca sara mai Kadavu. Sa dina. Nikua eda na qai kila kina na cava na vuna e lai yacana kina Washington. Ni Washington DC, ko na veika e lako tiko i kea, ya na koro turaga sara ga ni vanua Amerika. Io, ni ratou gole mai Amerika, ratou guilecavi Nadroga, ratou lai vakatoka yaca sara i Kadavu. Kodaki Amerika. Vakadua. Sa dau veivatanini. Orait, au kaya ga ni sa dau takoso sara kemudou, mo dou vakayagataka vakacava na ulunivanua ya. Io. Ni o cei o Washington, Mount Washington. Mount Washington, ni dau koya tale ga dau vei ira na president ni vanua qo i Amerika. Dau sa takoso, dau vakayacana vua na ulunivanua. Io, o Nadroga o koya. Donu vinaka. Io, lesu tale mai noqu talanoa. Io, sa dabe sara toka mai o Tuawa ni Kadavu. Vakacagicagi toka mai o koya na delana o ulunivanua o Nabukelevu. Sa dina. Dua na dabe sara toka dua na siga ya. Remi vaqo ko i Viti Levu. E da vata vakotoka se? Vakuvukuvu toka. Ni ko relaxed. Io. Au sega ni kila na ka e vakuvukuvutaka tu. Io, rairai ni sa na kila na cava e vakuvukuvutaka tu. Uvubitu tu. Io, e davo toka. Relax tu. Io, relax tu na turaga ni, na Tuawa ni Kadavu qo, e? Yava balavu, liga balavu. Io, ulu balavu. Io. Davo toka ko mai na ulunivanua o Nabukelevu. Laga balavu. Nomu liga, nomu laga. Nomu liga, nomu laga. Io, sa rai toka mai na Tuawa ni Kadavu qo. Ka koya sega tale ni dua na. na ulunivanua i Kadavu. I Viti qo me siviti Kadavu. Noqu ulunivanua, na ulunivanua cere taudua. E? Io. Sa vakabauta sara toka o koya na cere ni nona ulunivanua. Doka mi qo. Na wekada qo na vakuvakuvai a cava kana maruana. So, raica na ore koya vosa tiko mai qori, e, Joqoni Mua. Doctor Tira, marijuana qo qai wale tiko ga qo, e. Io, ira tale ga marijuana qo na makawa. Sa qori liu dau vakavaivu, ko na vaivu balavu. Kila na pipe, e. Io. Sa qori vaivu me na mosi. Io. Eda koya me ore na turaga na mosi qo, levu tiko na nona taro, vababa, e. Io. Sa qo keitou vaivu bitu, e. Okay, okay, okay. Sa davo toka o Tuawa ni Kadavu qo, ka koya. Sega tale ni dua na ulunivanua i Viti me siviti na noqu ulunivanua. Ia. Rai na koya i Lau, sega ni raica e dua. A raica koya, o, ulunivanua mai Matuku. A rai vaya i Moala. A ratou ka lalai kece. Ka lalai o Kedakeda mai Lakeba. Rai ni vaqo koya i Kabara. Ka lalai kece. Io, ka lalai. Dua sara na rai vababa vaqo koya. Sa raica koya ni dua na delana vaka sa cere mai, e? Ia. Sa kaya koya, sa. Ulunivanua qo vaka sa veisiviti, sivita noqu ulunivanua. E liu dau flat tu na vanua. Io, e liu dau vataubutubutu tu. Sega ni flat. Kana program vaviti. Ia. Kena kena vosa vagadra ga na flat. Io. Sa rai na koya vaqo, sega, sa vaka e tubu tiko na ulunivanua qo. Sa qai rai toka mai o koya na vadodo rairai. Sa kaya koya, segai, au sa na vuka mada qo i Viti Levu mo lai raica. Na cava mada sa cere tiko qo. Na ulunivanua qo e sega ni dodonu me sivita noqu ulunivanua. Io. Sa qai, na gone ya na Tuawa, na gone ya ra vatabana. O ra vuka. Wow. De cava bebe. Na Tuawa ni Kadavu qo. Ei, Joe. Joe qeni mo na Tuawa mai na koro. Tuawa mai na Bukelevu qo sa vakaivukavuka. Lailai na dragon, e? Io. Sa vuka mai o Tuawa ni na Bukelevu. Sa vababa mo koya rai mai vaqo. E sara ga vaqo, dua ni Nadroga sara tu ga. Sa dina. Ka koya. Sa vecere na ulunivanua i Nadroga me sa sivita na ulunivanua mai na Bukelevu. Sa dua na ka na vanua qo me siviti au. Io, na ulunivanua na nukunuku sa bibi. Io, qai dua na rai ni vaqo koya qai raica koya ni sa dua na tamani binibini nuku levu. Sa dina. E dela ni nuku vaqo, davo tu dua na tamani Tuawa vei tamera. Io. Davo wale tu. Io. Io, na Tuawa qo. Vakacegu tu. Vakacegu tu, Tuawa ni Nadroga. Io. Sa vuka tale o koya, sa qai lai saga o koya me lai vakasamataka mo koya. Na cava mada mo cakava vei na turaga ni na Tuawa ni Nadroga qo, me kakua ni sivita na noqu ulunivanua mai na Bukelevu. Koya sega ni vakuvukuvu, koya kedra tu. Io, o Tuawa mai Kadavu vakuvukuvu. O Tuawa ni Nadroga e kedra tu. Io. Tamani kedru qo. Io. Ni kedru vaqo, e yavavala tu na vanua. Io, yavavala, io, yavavala. Vaka e uneune tu. Io, koya e moce ga, ligana vaqo, ligana na yavana. Io, sega soti sara ni balavu vaka na yava i Tuawa mai Kadavu, e? Io, levu ni job, e, io, tamani oca. Kedru sara tu ga na Tuawa ni Nadroga. Lesu tale o koya sa qai vakasamataka, na cava mada mo cakava vei na Tuawa ni Nadroga qo, me kakua ni balavu na nona ulunivanua me sivita noqu ulunivanua. Qai rai vaqo koya, qai raica koya na nuku. E? Na nuku tu ga na ulunivanua qo. Sa qai vakasamataka, o, au sa na lesu tale i Kadavu, au na lai talia mai na vesavesa. E? Tali vesavesa mai qo koya, me lesu tale mai koya, me mai tawana kece na nuku, me rawa ni suka sobu tale na balavu ni ulunivanua qo. Io. Lako sobu tale o koya, vuka tale i Kadavu, kerei ira tale o ratou tale ratou na vo ni veituawa lalai, mai Kadavu. Ni tali vesavesa, ni tali vesavesa. Ratou tekivu mai Ono, yaco mai Nakasaleka, siro sobu mai, yaco i Tavuki, lako sobu mai Yawe. Tali na vesavesa. Na Tuawa ni Nadroga, o ratou na koya levu. Kedru ga. Tabu ga koya na kedru. Sega ni kila koya ni sa mai iro na turaga ni na Tuawa ni Kadavu. Io, turaga vuku, Tuawa vuku. Vuka mai. Vuka mai. E, sa qai dabe toka, sa qai vakasamataka. Kedru toka ga o Tuawa ni Nadroga. Lako ratou sa tali na vesavesa, tali, tali. Io, tali na vesavesa. Io. Sa rai na koya sa kaya, io, sa tu na vesavesa tu. A kaya mai, soli mai vei au. Soli mai vei koya, sa qai vuka lesu tale o koya i delana nukunuku mai Nadroga. Sega ni vesavesa niu qori. Sega ni vesavesa niu. A qai lako koya sa qai tukuna koya, nikua, e, kedru toka o Tuawa ni Nadroga. O ratou na bati ni ulunivanua i ra, ratou sa tawa na nuku. Sa dina. Tawa na nuku. Oi, e? Butako qori. Butako sa lako qo. Io, taunanuku, taunanuku qo. Davo toka ga o Toni Nadroga. Sa tekivu lutu sobu vakalailai, a lutu sobu, lutu sobu. Sega ni vakila ko na lotu. Sega vakadua ni vakila. Ratou kelekele ga ratou. Ratou kelekele ga ratou. E, kelekele ga ratou. Lako o koya sa qai kere veivuke. Kere veivuke o koya. Sa rogoca sara o koya sa tagi mai na toa mai Ra. Oi. Sa dua na qase ni Ra, dua na toa ni Ra. Io, Turukawa. Io, Turukawa. Io, sa kaya mai o koya, "Tau, o kere veivuke." "Isa, o kere veivuke. Keitou sa na gole yani qo me keitou sa lai veivuke na kelikeli." Sa dina. Kelikeli, kelikeli, sa ratou lako sara mai. Vinaka vakalevu vei kemudou na yasana mai Ra. Na veivuke qo me kakua ni cere na ulunivanua mai Nadroga. Dela na Kauvadra qori. Vakadua. Tagi mai kina na Turukawa. Qori sara ga. A ratou lako mai, tawa sara. Gauna sara ga me vuki kina vakalailai vaqo toa mai Nadroga. Sa vakila o koya ni sa sega ni cere tu na nona ulunivanua ni Nanuku, e sa tekivu tawa tu na vesevese kece qo. Qai yadra mai o Tuawa ni Nadroga. Yadra mai o Tuawa ni Nadroga. Sa tata kukube ga o Tuawa ni Kadavu qo me sa taura na vesevese me sa dro. E, sa vu. Qai rai mai o Tuawa ni Nadroga. Qai tukuna o koya, "Ei, Tuawa vei cei o iko?" Choro. E, butako. Awa. Io. "O Tuawa vei cei o iko?" A qai tukuna ga ni o koya, "Au sa na kauta na nomu nuku, e? Na cava o iko, e? Na cava o iko mo mai sivita na noqu ulunivanua? Na ulunivanua na Bukelevu, na ulunivanua cere taudua. Sa dua na ka o kemudou mai Nadroga. Mo dou mai saga sara na nomudou ulunivanua me sivita na noqu ulunivanua." Qai vuka. Nona qai vuka qo o koya ra qai lulutu mai na nuku vei na vesevese qo. Lutu vaqo na nuku, buli kina yanuyanu o Serua. Lutu vaqo na nuku, buli kina yanuyanu o Vatulele. Lulutu vaqo na nuku, na veivanua kece koya qeqera kina ya. Lesu tale o koya sa qai koro na taura o koya na nuku ya. Kauta lesu tale o koya i Kadavu. O ratou na Tuawa mai Ra, na levu ni nodratou vakavinavinaka, o ratou lesu tale i Ra ena levu ni nodratou marau ni sa sega tale vakadua ni cere me balavu tu na ulunivanua mai Nadroga. Na italanoa oqo sa qaqa kina na Tuawa ni Kadavu. Ena nona veivuke na wekadatou mai mataqali mai Ra. Donu vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu, e? Ko na italanoa ya sa dri yani. Na nomudou druka mai Nadroga koya na lekaleka tu ga kina na ulunivanua mai Nadroga. Na ulunivanua o Mount Washington ena cere tiko ga. Au vakasamataka dua na ripote e lako tiko mai na vica na yabaki sa oti. Ni ratou sa ripote tiko mai na tikotiko ni ovisa e Sigatoka ni butako nuku e caka tiko ya ena sand dunes. Io. Ni na butako nuku e cakava na Tuawa ni Kadavu ya. Sega, qo na butako qori sa ratou sara ga i Namosi. O ratou mai Namosi, sa ratou mai drivadriva. E vakavinavinaka vei ratou mai. Au mo vakamacala toka mada na ripote ya, e. Ni o ratou na vasu. Vakamacala na ripote qori. O ratou na vasu ko ratou tiko ya, sa na ikulikuli ya, e. Ko ra na vasu ya. Io. Ko ratou sa ko tiko mai na lori na bogi taki tiko na nuku. Qo sa choro qo, butako me. Vaqaqai sa, o ratou qo ratou kawa beka tale ga ni Tuawa ya. Isa. O koya me butako nuku. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. O nuitaka ni taleitaka na italanoa ni Tuawa ni Kadavu kei na Tuawa ni Nadroga. Io, neitou Tuawa mai Kadavu sa kilai mada ga ni butako nuku. Io, keitou sa vosota tu mada ga. Keitou vakavinavinaka vei ratou na Tuawa ni Ra. Ni ratou mai veivuke vei keitou na mai drivata ga vakalailai na nuku me tawa vei na vesavesa. Ni se bera ni dro Tuawa ni Kadavu me lesu tale na Bukelevu. Me tiko ga i cake o Washington. Me tiko ga i cake o Washington. Sa dina. Io, vinaka vakalevu. Vakatulou sara tiko vei kemuni kece sara. Kena veivosoti ke vuki baleta na noqu italanoa. Koya wale sara ga e dua na italanoa lekaleka me baleta eratou na le tolu na Tuawa. Na Tuawa ni Kadavu, na Tuawa ni Nadroga, kei na Tuawa ni Ra. Eratou Tuawa veiwekani, vakavinavinaka ni ratou dau veilomani tiko ga me yacova mai nikua. Ia ka ni marau ni cere tiko ga o Nakauvadra, cere tiko o Lui Nabukelevu, ia o Sigatoka, kemudou sa na lekeleke toka mada ga. Au le, o. Isa. O koya ki Amerika. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Nuitaka ni taleitaka na bulago. Ni takitaki mai Hawaii, ena vuku ni veisemati tiko ga ni na tou drivadriva. Na talanoa ni veiwekani makawa. Au nuitaka ni taleitaka ni tu so na italanoa makawa vaqo. Noda dau talanoa ni talanoa lasa na gauna makawa, ira na noda qase, noda bubu. Talanoa qo e talanoataki sara vei au mai vei na marama tinaqu. Ia au se marautaka ni se, au se nanuma tiko ga qo. So tale na kawa mai semata qo ni. Io, so ga na ucu mai duru qai curu i loma. Na nodratou sa gole mai na wekadatou mai Ra. Ia, au sa marautaki iratou mada ga mai Ra ni ratou mai veivuke vei keitou mai Kadavu. Vinaka vakalevu vei ira na wekada. Io, vinaka vakalevu sara, sa vakamoce tiko yani. Io. Eda na sota tale na macawa ka tu mai. Ena mai vakacavari tale na noda veitalanoa me baleta na yasana o Nadroga. Tiko tale, so tale na ulutaga ni vakadidike. Keitou na qai mai wasea tale yani ena macawa ka tu mai. Ia na vula mai qo, na vula o Isevu, ena lako tiko kina na veitalanoa oqo ki na yasana o Ba. O Robert Nicole ena kerei tale tiko ga, Doctor T, e? Donu. O soso tiko ena vula qo. Ra na qai, kevaka na qai lako mai o koya na vula mai qo. Donu. Ra na mai sauma tale ga o koya na veitalanoa baleti Colo West, e? Donu vinaka. Vata kei na Colo North ni sema tiko i Ba. Io. Vata kei Ra, ena yasana vakaturaga o Ra, e? Io. Vinaka vakalevu sara vei keda na wekada. Vinaka, vinaka Doctor Seta Tulavu. Io. Veitalanoa balavu na yakavi ni Siga Tabu nikua na o Vaula. Io. Na vuniwai o Vaula Qereti. Vinaka vakalevu sara. Keirau sa veitalanoa vakacava me sa cegu mada ga na veitalanoa. Sa tukuna toka ga Doctor T, sega. Io. Na veimama ni va me na lako tiko ga na vatavata qo. Io. Vinaka Doctor T na mamakuti. Io, tukuna tiko o Lesi. Macawa mai qo me sa talanoataki na tuwawa ni Bua. Qori. Io. Kevaka tiko tale so nomuni talanoa ni tuwawa, ni qai veiwaseitaki mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Vini Satala. Keirau sa vakamoce sara tiko yani vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu Karalaini. Io. Lia. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, na vakarorogo mai. Io. Io. Vinaka Doctor Seta, sa loloma sara tu yani vei kemudou taucoko vakavuvale. Io. Vinaka Master Joe Qioni Mua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tamai, Io. Isa, io. Sala Lekutu, Marica Ledua. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu, Merelita Daku, Sivisivi Ratubalavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Na vakarorogo tiko mai na ivatavata qo. Io, vinaka vakalevu sara. Io, qai sota na macawa mai qo. Io, keirau sa vakamoce tiko yani, da qai sota tale na macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu Tomasi Basalawa. Io. Io, vinaka vakalevu Marica. Io. Vaka tale ga kina o Merelita. Io, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemu. Na veiwekani ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Io. Vinaka vakalevu sara, keirau sa vakamoce tiko yani. Vinaka. Mo moce mada. Vinaka. Io, moce Mongolia. Io. Vinaka Taraivosa. Moce. Moce. Vinaka. Vinaka tau, Master Samu. E wini ga na tuwawa ni. Io, vinaka vakalevu Tomasi Basalawa, io. Moce Tagi Sele, Tagi, Sele Tagivuni. Vinaka. Moce, io. Moce, moce Gebi, moce noqu weka. Loma yani na delana Nukunuku mai na Tokalau e Loma. Ni moce mada. Moce Tulia, loloma yatu, vinaka mutu moce.